innkuan sungah pate pen a nak thupit dan maw. In hih dan a research a bawl uh cianga pen innkuan sungah tate na Pasian hong teel a hong pianthak cianga pen a innkuan bup a kikhel nading pen chance sawm mahmah ci. Tua ciang nu pen piangthak in ah a innkuan khempeuh hong pianthak nadinga pen a chance tawm mahmah. Ahi zongin ah pa hong kikhel ciang, pa in ah Pasian hong teel ciang, hong pianthak ciangin ah a innkuan bup teng mate, a influence ding mate, a innkuan bup hong kikhel ding pen a chance pen tam penpen hi ci ve. Bang hang hiam cih leh, bang ci dia, pawlkhat feminist i cih, tu laitaka ei i banga i leitung nuntak dan ci ni maw. Ina numeite a thupisak mahmah ci mai lo dia, ei pau a koi dan explain ding ia feminist pen. Numeite a ultungsak ngiatte mate, numei, ko zong numei hi ung. Pasalte dan hi thei veve ung a ci ngiatte ci ni. In bang ci ding ei a, Pasian in pen ei pen numei le pasal pen equal a mate, a man kibanga hong bawl hi mah mate. Ahi zongin ah Pasian in ah ei pen i role mate, ei i sepzia ding le i tavuan pen hong kibangsak lo e. Ina kei i upna hi le pen pate i a tavuan pen nasiataka innkuan sunga dinga pen lian mahmah. Pate a nak thupit dan mate. Ina tua hi cianga, pa ina banga Pasian hong teel ciangin ah ka innkuan i nuntak, ka innkuan nuntakna uh pen damdama Pasian hong khel toto e maw. Ina tuni hih banga Pasian nasepna sungah ka kihel theih nadinga zong pen ka pa ina Pasian a na teelna hangin ah tampitak pa ding hi ci um kai ve maw. In tua ciangin ah Pasian ina ka nuntakna uh hih dana hong hei toto, hong hei toto in ka nun bang a gen cianga pen ei innkuan pen ka ngaihsut ciangin ah bawhlung suih tawh kibang hi ci. Ina bawhlung suih ciangin ah pen a bawhlung pen kiphas kawikawi, khatvei le hih lamah tung zel, khatvei le ma lam pekah tung zel. A hiang a tawpna goal sungah tung veve mate. Ina Pasian ina a tawpna goal hong shoot pih veve ci ve maw in. Tua hi ciah Pasian ina damdama hong hei toto. Tun zong pen perfect mate, a veka ko hoih khin siset ung ci hi lo ve. Ahi zong ina Pasian ina aman hong lam toto mate, damdama hong lam toto ina innkuan i nuntakna sungah zong mate, no zong bang ci dia, tu laitak na innkuan na et cianga pen khat le khat zong ki compare kha thei e, ki en banga midangte tawh zong mate, kiteh kak kha thei maw. Ina, aw, midangte na et cia amau zong noptuak tak ei, ahih kei leh ko a bang ci deuh kei tam ci khawng zong om thei. Ahi zong ina